Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaihi ma yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Camat Pancarijang, yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati Kakanda Kepala Kantor Urusan Agama Pancarijang, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Baranti, yang kami hormati Bapak Danramil, yang kami hormati Bapak Ketua PHBI, yang kami hormati Lurah Lalebata, yang kami hormati Lurah Rappang, yang kami hormati panitia pembangunan Masjid Al Ansar, yang kami hormati para imam sekecamatan Pancarijang, yang kami hormati adinda pembaca ayat suci Al-Quran dan pembaca sirah nabawi. Dan yang kami hormati seluruh ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini. Mamuarai pada engka manengngi namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang senantiasa Allah berikan. Tiada pernah henti, tiada terputus nikmat senantiasa Allah berikan. Sehingga kita tidak mampu membalas nikmat yang Allah berikan. De niulle mpale'i pappenyameng, pammase simata nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Magi na de niulle mpale, nasaba sadangkang irekeng lagi de yulle rekeng. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika engkau ingin menghitung nikmat Allah, niscaya engkau tidak mampu menghitungnya. Bagaimana mungkin kita mampu membayar sesuatu yang kita tidak mampu untuk menghitungnya? Salawat pappasalama ikiringengngi lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nabi iya pura ripilih ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dan juga Nabi dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Engkaki pada makkacue ri Nabitta, mamuare pada ilolongeng maneng syafaatna Nabitta ri gau engkata pamegai baca salawat talokka ri alena. Makkeda Nabitta, "Aksiru salata alayya fi yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah. Man salla alayya salatan sallallahu alaihi asyran." Perbanyaklah membaca salawat kepada aku, terutama di hari Jumat atau di malam Jumat. Barang siapa yang bersalawat kepadaku sekali, maka Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Anjuranna Nabitta neloreki pamegai salawat ri essona Juma. Ya, salah satu salawat yang bisa dibaca, ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anjurannya 80 kali. Maka Nabi mengatakan, siapa yang membaca salawat itu, maka Allah akan mengampunkan dosanya 80 tahun. Nulle mappikkiriki, magi na 80, magi na de 100. Hah? Kenapa 80? Kenapa bukan 100 kali? Sekali dicukupkan 100 kali. Ternyata, kalau dianalisa, umur kita ini, ya, makkeda Nabitta, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 na 70. Berarti umur 80 itu sudah dianggap maksimal. Kalaupun lewat dari 60, besar kemungkinan dena gaga dosa napigau. Tacoba mi gare manalisai. Ku aroni pulona taung umuru'na liase, muppo ni ku bola. Ya kan? Muppo ni ku bola. Jadi makanya cukup 80 tahun itu sudah lumayan. Apalagi ada bonus sebelum usia balig, ka depa nanre kallange. Belum dicatatkan dosanya. Toh? Jadi, 80 dikurangi 10 tahun, ya, Pak. Kampung pa 10 tahun ini catat amalata, bahkan mungkin 12 tahun. Jadi bisa sampai 90 jaminannya. Walaupun hanya sekali dilakukan. Maka Nabitta niga baca ri essona Jumat karo pulona, maka diampunkan dosanya 80 tahun. Berarti satu kali dibaca 1 tahun, sitaung nawawa. Ya, addampengeng dosata. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mungkin kita bertanya begini, ya. Kenapa kita selalu ucapkan nabiyil ummi? Nabi yang buta huruf, tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Mungkin seandainya idi, siruntuki sahabatta, wettutta siassikola ku SD, Siruntu kita pai fudang makkeda iko biasa de bisa sadi mabbaca, de bisa maroki di. Kira-kira perasaannya bagaimana? Besar kemungkinan tersinggung makkeda to aga to, iya de nafakasiri ku tengngana to, iya kan tuli makkeda de bisa mabbaca, de bisa maroki. Iya kan? Tetapi kenapa justru Nabi yang mengajarkan salawat ini? Ucapkanlah an-nabiyil ummi, nabi yang tidak mampu membaca dan menulis. Apa tujuannya? Apa hikmahnya? Supaya kita sadar bahwa Al-Quran yang Allah turunkan kepada baginda Nabi jauh dari campur tangannya Nabi Muhammad. Pekko kasi nulle Nabitta alena lo karangnge akorangnge, toh? Karena Nabi kan diberikan gelar Al-Kazab, pembohong, ya, tukang sihir, ya, tukang tipu, pabbelleng, ya kan? Sehingga supaya kita yakin bahwa Al-Quran itu benar datangnya dari Allah, tidak ada campur tangannya Nabi Muhammad, maka itulah hikmahnya kita ucapkan Nabiil Ummi. Bagaimana mungkin orang yang tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis mampu membuat bahasa seindah bahasa Al-Quran? Iya. Maccaki mappantung idi makkuke to? Sekarang ini musim pantun banyak sering di televisi, tuli makkedani cakep. Contoh kan? Bagus, mantap. Tapi mampukah kita membuat kalimat-kalimat seindah kalimat Al-Quran? Iya. Coba nih gare, iyana ayat-ayat ponco ena. Inna a'tainakal kautsar, fasalli rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Semua akhirannya huruf R. Maka kita sedih. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kemudian maknanya tetap bagus. Iya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Itulah keindahan bahasa Al-Quran. Bukti bahwa Al-Quran itu benar-benar datangnya dari Allah. Bagaimana mungkin orang yang tidak tahu membaca, tidak tahu menulis, mampu membuat kalimat seindah itu? Supaya kita yakin bahwa Al-Quran itu benar-benar datangnya dari Allah. Nah, salah satu engka to salawat napagguruang Nabitta. Siapa yang membaca salawat ini, maka wajib baginya mendapatkan syafaatku nanti di hari kemudian, walaupun hanya sekali seumur hidup dibaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anzilhu al-maq'adal muqarrab indaka yaumal qiyamah. Wih, maponco tona. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anzilhu al-maq'adal muqarrab indaka yaumal qiyamah. Poncona wajib mendapatkan syafaat Nabi nanti di hari kemudian. Alebbirenna mabbaca salawat e. Kenapa kita tidak mau melaksanakan maulid? Nah, di dalam perayaan maulid kita memperbanyak membaca salawat. Mohon maaf, siare-are ni masiji ulawi. Appanna onna tongenni tomatoatta, taddampeng adi. Umur sudah di atas 50, mungkin hampir 60, tapi suaranya masih luar biasa membimbing salawat, luar biasa. Iya. Itu kan mengajak kita untuk membaca salawat, memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Karena kenapa? Tennia Nabitta mi bawang jamingi melo melengi syafaat. Allah sendiri. Makkeda onna Nabitta, cicemi massalawa lokka ri Nabitta, Puang Allah Ta'ala massalawa wekka 10. Coba bayangkan, iya ku Puang Allah Ta'ala makkeda salamun qaulan mir rabbir rahim. Itu kan yang dibaca berulang-ulang di surah Yasin. Rata-rata wita ero ibu-ibu majelis taklim ku mabbaca Yasin, na ulang-ulang ero. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Itulah bentuk salawatnya Allah kepada hambanya. Itu contoh kalimat salawat. Salamun qaulan mir rabbir rahim diulang tiga kali, bahkan ada yang tujuh kali. Ya. Itu contoh. Pekkoni kira-kira naku Puang Allah Ta'ala makkeda salama iya tauwe, salama iya tauwe, salama iya tauwe. 10 kali diulang. Adakah malaikat yang berani? Engkaga kira-kira malaikatna Puang Allah Ta'ala berani kecca-keccana ku Puang Allah Ta'ala namarengi jaminan? Tentu tidak, kan? Jadi makanya dengan memperbanyak membaca salawat itu jaminan keselamatan. Iya, jaminan keselamatan. Apalagi malaikat majjanci, Jibril, Mikail, Israil, Israfil. Majjanci ri Nabitta, "Ya Rasulullah, nigi-nigi umatmu mabbaca salawat 10 kali saja sehari." Kalau ini harapannya konsisten. 10 kali sehari. Maka deh malaikat Jibril, "Iya apa matu mantara malletto, letengnge siratal mustaqim." Iya mantara malletto. Iya. Ri letengnge siratal mustaqim yang dibentangkan antara padang mahsyar dan surga. Di bawahnya neraka. Tama ga kira-kira akal tau? Kalau hanya akal yang kita mau pakai, pekko yulle mallimbang. Pekko yulle malletto lokka ku marao siwalie. Iya. Kalau tebalnya hanya setebal rambut, panjangnya kita tidak tahu berapa panjangnya. Iya. Makanya kita butuh bantuan. Salah satu assabarenna baca salawat. Pak, makkeda malaikat Jibril, "Iya lo mantarai malletto." Iya. Makkeda tosi malaikat Mikail, iya, "Nigi-nigi mabbaca salawat wekka 10, iya apa mantarai matu minung ri telaga Al-Kautsar." Telaga Al-Kautsar, telaganya baginda Rasulullah, makkeda Nabi, "Tau kukiro matu utajeng." Iya, telaga Al-Kautsar sekali minum tidak akan ada dahaga lagi sesudahnya. Makkeda malaikat Israfil yang bertugas meniup terompet sangkakala, "Yakku engka memang mabbaca salawat wekka 10 siesso, saya yang akan sujud di hadapan Allah untuk memohonkan ampun baginya." Coba bayangkan, Bu, Ibu. Malaikat melo-melo doangengngi. Melo-melo addampengengngi ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Iyapa utokko, yakku addampengengngi ri Puang Allah Ta'ala." Makkeda tosi malaikat, malakal maut. Ye. Malakal maut. Kaya ro idi kenal ada sana. Israil. Malaikat Israil. Malakal maut. Makkeda, "Nigi-nigi mafakka mabbaca salawat minimal 10 kali, akan aku cabut nyawanya dan saya akan mudahkan semudah-mudahnya, bagaikan mencabut nyawa para wali." Ah, luar biasa, Bu. Iya. Pammase narengngi Puang Allah Ta'ala melalui mabbaca salawat mi lokka ri Nabitta. Nah, sining tomatoakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekilas kita dengarkan tadi ulasan sirah nabawi dari kitab Barasanji. Ya. Contoh misalnya yang disampaikan tadi, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i wat tawadu, yakhsifu na'lahu wa yarka'u saubahu wa yahlabu syatahu wa yasiru fi khidmati ahli bisiratin sariyah." Iya. Makkeda iyaro Nabitta matanre siri, fassiri-sirireng. Nah, kira-kira magi di umma'na Nabitta makkue? De'to ga namakurang siri. Iya. Bahkan menempatkan siri bukan pada tempatnya. Tega yaseng, Ustaz, menempatkan siri bukan pada tempatnya? Masiri lokka mabbere jama. Iya. Makkeda matu mana pamungka? Ya kan terkadang kan ada pemikiran seperti itu. Masiri lokka mabbere jama, mito yang parah, makkeda maga nappa mutungka. Nah, maka seddi pembelajaran kue. Kita yang sudah sering datang berjamaah, iya ku engka sahabatta baru engka ri masijie, jalalo na iyaro tafudangi magi, magi mutakko. Magi nappa mutungka? Karena kenapa? Jangan sampai betul-betul terjadi ketersinggungan, nalenye teruna. Nah, idi tu matu nalalasa ko sore monri, makkeda pekko carana nanappa ka magguru lokka masijie, namparana maka mana nappa mutungka? Tega ko pole lenye. Iya. Minimal kan mega mo bahasa wedding ipake lengnge. Alhamdulillah, to siruntu-runtu silessureng. Kan minimal itu kan bahasa-bahasa yang bisa membawa ketenangan. Iya kan? Kemudian, iyaro Nabitta fassiri-sirireng, ternyata kasi umma'na Nabitta makkukue, mohon maaf. Madari engka, demo namega, madari engka. Makurang siri. Pekkogi, makkunrai poppanna na collo na macawa-cawa mi. Ih, berarti tega ditanrana makkeda makkacueki ri Nabitta. Makkeda, "Ustaz, monri fi iyatu ifagellori jilbae ampe mayolo. Percuma tomi tu naseng, Ustaz. Magello jilbae ku ampe maja." Bagaimana mungkin engkau mengatakan akhlakmu bagus kalau engkau kurang ajar kepada Tuhanmu? Iyaro yolo yala garisna. Iyaro yala keterangan. Manengka je taseng aleta magello ampeta nakuki Puang Allah Ta'ala makurang ajar. Iya kan? Na Puang Allah Ta'ala suruki. Jadi jangan menjadi alasan pembenaran untuk tidak pakai jilbab, untuk tidak menutup aurat. Iya. Siapa yang dipersalahkan? Toh, muncul pertanyaan, siapa yang dipersalahkan? Makanya wanita, de na cedde-cedde, bettuanna siare-are urane wedding nagette tama ranaka. Niga ambo'na yolo. De metto ga nengka mufudangi anakmu wettunna biccu. Anak itu butuh penekanan. Toh? Iya ko biccu mupi natappa salampa metto majil, de na jilbab jokka-jokka, akan terbawa nanti ku malopponi nappa tasuro newani. Iya, newani. Tapi kalau dari kecil dia dibiasakan, maka insya Allah akan terbawa sampai besar. Ya ku engka tau de gaga lengi mali sappa jilbabna yolo nasappa. Leppoi tanggung jawabna ambo'na nasaba pura nafallakkai, maka pindah tanggung jawab itu kepada suami. Ya kan? Makkeda kidi fekko iya carana ustaz lo isuro majilbab nanancangi makkeda lo usallai sisa kutu kuti lo suro ka majilbab. Aga naga ustaz namawata mabbene makkukku tauwe. Contoh iya taddampengeng. Tapi intinya engkau sebagai pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, engkau adalah pemimpin bagi istrimu, maka seharusnya engkau yang harus menekankan. Tafarengngerangi mui, tetemu kitu mappasilolongeng matu ko seri monri. Tapi jangan sampai engkau diamkan. Yang dikhawatirkan jangan sampai engkau diamkan, yang mekkorengngi. Ya ko tuli farengngerangi mui lo massu tangnga-tangnga yolo, fa makkeda tu Nabitta engka tu matu nasiwettu ummaku mabbaju tapi fadami ko mallusu-lusui. Pakai menutup, membungkus auratnya. Nadokomi, tapi de natattutu. Makkeda aga maksudna ustaz? Nadoko de natattutu. Oh, manessa mupa ita loppona bitina, loppona fuppanna, loppona bulu dua, manessa mupa loppona. Mohon maaf, itu namanya hanya membungkus. Iya. Tapi yang diharapkan adalah menutup, tertutup memang pandangannya orang. De nissengi tassere maraga loppona bitita, maraga loppona foppata, maraga loppona bulu dua. Mohon maaf. Iya. Itu makanya Nabitta, dia tidak akan masuk surga, jangankan masuk surga, mencium bau surga saja tidak bisa. Ala rogitta tuli massempajang esso wenni na engkana nancangekki Nabitta, maka dia mulai tama surga. Karena kenapa begitu banyak asbab passabara dosa? Madosa ni seji selletta, madosa tokki. Iya. Engka ustaz makkeda de niita naseng mapparenna aja ki. Ita idi menna aja. Iya, ku de niita mapparenna aja ki, tapi ku ita idi menna aja. Pak madosa ki, mohon maaf. Nah, syadidul haya wa tawadu. Matanre siri iyaro Nabitta at-tawadu. Iya. Rendah hati. Iya. Mappakatuna ale. Maraga tanranna Nabitta mappakatuna ale, de nafile-file tudangeng Nabitta makkeda lopa tudang riase. Tegi-tegi monro, Nabi itu duduk dengan siapa saja. Baik orang kaya maupun orang miskin, dan tidak perlu disiapkan tempat duduk khusus. Mohon maaf. Iyaro Nabitta. De naparellu ifassadiangeng onrong tudangeng khusus. Bahkan tempat tidurnya Nabi, yang parang ke sahabat, makkeda mabbekasi ku lekketta. Ye, bekas pada idi makkeda ke tappiri, ya. Kada Nabitta tidak usah. Ya, sahabatna Nabitta melo napassadiang kasoro, makkeda Nabitta ajana. Itu bentuk ketawaduan Nabi. Mohon maaf. Mungkin ada, mungkin ada, de moga kafakwe. Makkeda ma mungkin ada. Engka justru harapanna, iya tu ku fade malamungi aggurung agamae, fade matanre aggurung agamae, fade mabiasaki mangkalinga, marengkalinga, atau madarini misalnya macce kajian, harusnya kan yang semakin muncul itu adalah ketawaduan. Kerendahan hati. Bukan justru mudah mempersalahkan orang. Nih, merasa dirinya makkeda engkana kitta pura nabaca ciddi dua tellu, wah, macca ladde ni makkeda salah, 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 bande yang meni salah nasappa. Mohon maaf, de mo gaga kue. Tapi kalaupun ada, jangan sampai. Iya. Karena kenapa? Tegani monro tawadu'e. Na iyaro ampe kaminang nacecce Puang Allah Ta'ala, magi na iblis Azazil itu dilemparkan dari surga. Itanro ri Puang Allah Ta'ala. Ye, laknatullah, orang yang dilaknat oleh Allah. Aga kira-kira, aga sifat nappunnangi? Ye. Iyaro adanna iblis makkedai, "Ana khairum minhu." Iyaro bahasana cedde ero, solangiwi. Saya lebih baik daripada dia. Jadi atutuki, Pak, Bu. Ya kutoli engkani mompo ku atitta, saya lebih baik daripada dia. Ye, jokka masiji e, tania tosi sempajanna fokus na fadel ngafagellori, ya tosi ro nita makkeda salah sujudna. Iye, au lifana naliwa kaci-kacinna. Mohon maaf, ya. Dia sibuk memperhatikan kesalahan orang sehingga toli yamero muba, saya lebih baik daripada dia. Saya lebih sunnah daripada dia. Ya. Sehingga jangan sampai mak dibolani iblis na deni sedding. Ye, iyaro riolo, mohon maaf, makkuro bahasaku, iyaro riolo, iyaro setangnge, okko diskotik e monro maggoda. Iye, okko tempat maksiat e, okko bar e, onronna tauwe maksiat. Iyare makkukkue, iblis dan anggota-anggotanya dan anak-anak cucunya, okkoni masiji e tama maggaru. Makkeda maneng ko ustaz ko siji e tama maggaru. Mohon maaf, contoh saja ini. Dengan non-muslim saja, kita rela hidup berdampingan dengan damai. Iya? Tidak saling menyinggung. Tidak saling menghujat. De nengka yakkada-kada tauwe. Tapi kenapa justru kita sesama muslim, ya, pada-pada ki siabbere jamaah, ke siddimi fuatta, siddimi akorangi fake, hadis pun semuanya bersumber dari Nabi. Tapi kenapa justru yang muncul adalah saling menyalahkan, merasa diri paling benar dan melihat orang serba salah? Berarti dia kena garuki kira-kira setang makro. Termasuk tadampengenga. Tidak sedikit masjid, tidak sedikit masjid marukka-rukka panitia. Tadampengenga, ye. Ye, demo gaga bocora, cuma pengalamanku tomi hau carita, makkeda mega tu masiji makkukkue marukka-rukka panitia. Madari alena kasi si Abu Bagungi, tapi na karena makkutana jamaah, makkeda siaga ditama, aga telli, tersinggung. Ka biasa makkuro. Denelo ikoreksi, denelo itanai. Alhamdulillah, ku kamo mappakkoe, kan amai, ye. Engka agana senna, ye. Engka laporan keuanganna to, manessa. Yang jadi masalah ku de to naga taroki makkuro, itanai ku jamaah macai. Masjid itu tidak punya, de nafada ku dana sekolah ikelola atau dana kantor ikelola, engka inspektorat melo paressaki. Engka BPK, madari purani naparessa inspektorat, mapparessa mupi BPK. Tuli tassele-selengi ku yang kalinga kareba si makkeda melo sing engka mapparessa, oh, ajana tassele-selengi. Nakku masiji ningga lo paressai. Purani gangka masiji makkeda ka BPK paressa masiji e. Engka naga tangkalinga kareba makkeda ka pegawai masiji patama tarungkungnge. Depa gaga to? Makanya taddampengenga. Ku makkutana jamaah, itulah inspektoratnya. Itulah BPK-nya. Aja ta tersinggung. Lalengngi nakkutanang karena uang bersama. Iya kan? Andai kata alaleta mi mebbu masiji, oh, dega masalah. Idi bawanna muloki modele agai. Iya, terserah. warna catnya terserah, tetapi kalau uang bersama harus dirapatkan. Ka iyamiro namarukkaki, karena ada suara yang tidak terakomodir. De niala tangngana tauwe, makanya mappangewangngi. Toh, makanya masussaki, makanya marukkaki. Yakko purami yala tangngana tauwe, contoh, kenapa kita selalu pakai suara terbanyak? Mengamankan situasi, contoh, kejadianna Nabitta to, makkeda mappangewangngi eppa kafilah Quraisy, melo palesui Hajar Aswad ri onronna. Nabi itu mengakomodir semua suara yang ada, diambillah semua kepala kafilah, ya, kepala suku, peganglah masing-masing empat sudutnya ini surban, nappa itaro Hajar Aswad. Itu contoh mengakomodir pendapatnya orang. Iye, yala maneng pendapatna tauwe, yala tangngana tauwe. Supaya aga? Kalau seandainya misalnya ada khilaf, ada perbedaan pendapat, limaki madiskusi, limaki mau memutuskan sesuatu. Telluni mappoji, dua maccecce, pertanyaannya, idina langsung utanai. Tegana ipajokka? Tellu e to, suara terbanyak. Apalagi eppani mappoji, ceddi mani maccecce. Tette'ni pajokka eppa e, taro matoni mannenna ero ceddi e. Meloni aga? Iya kan? Intinya begini, tette engka tu mannenna, yakinni bawang. Degaga tu makkeda lo bujuru 100% apa yang diputuskan di rapat degaga mannenna saliweng. Rata-rata engka mappoce-poce kutu saliweng. Tapi mega to iyaro magala mappoce-poce, magala mannenna, magala makkomeng, justru alena makkuttu lokka masijie. Tadampengenga, de mo gawa sekkoe. Iya. Madari engka kasus makkuro. Iya. Jadi makanya kembali, tawadu yang diharapkan adalah rendah diri, iya, rendah hati. Iya. Contoh misalnya, mentah-mentah foleni tana marajae, tadampengenga di, contoh mi bawa ya, de mo gaga kejadian, contoh mi. Supaya malemma ipaha yasengnge tawadu. To? Hanya faktor, demi namakanja onronna tuda okko bottingnge, magellini. Makkeda tennia onrokku kue. Masa cedde-cedde ongkosona iye. Masa cedde-cedde, Haji Furoda Toba. Haji Plus. Masya Allah. Justru harusnya, ku foleni tana marajae, justru harusnya bertambah tawadunya. Karena kenapa? Ka foleni sabbingi kurao. Aga kejadian kurao taita. Semua orang sama di sana. De'na gaga tau sogi, de gaga tau peddi, pada-pada maneng. Semuanya statusnya sama, tamunya Allah. Maka ku makkero pahatta, insya Allah, tega-tega ki napatuda tauwe pada-pada mua. Iya kan? Itulah sifatnya Nabi, tawadu, bentuk ketawaduannya Nabi. Yarka'u saubahu. Iyaro Nabitta yaku yakhsifu na'lahu wa yarka'u saubahu. Iyaro Nabitta, kusappi onna sandalana alena jai'i. Yaku bangkai wajunna, safi'i wajunna alena mato teppangi. Kira-kira yulle niga praktek ero? Pa namu iya napi to aggurui. Mohon maaf, tidak gampang, malemma ipau. Ye, makkeda seppi sandala'e, idi mato deni assuruang. Kan? Atau bangkai wajutta, safe wajutta maddenne kancinna, toli goramna. Oi, mamana te, ko eloni jokka defa na tappasa kancinna wajue. Allah, nangkani mamana mannasu ku dapurengnge. Loi nasale anna sunna, mangu ammai. Iya. Kan terkadang idi urane, mohon maaf ya. Terkadang idi urane, madariki salafau. Tega yaseng salafau? Engka tane makkeda aga jama-jamanna indo ana'e. Makkeda de gaga. Tapi macawa ri bubu makkeda de gaga. Iyami pale nasengngi jama-jama iya kuppoliangi dui. Di, ka makkuro, sehingga ku katane makkeda aga jamanna indo ana'e, de gaga. Monromi bolae. Wih. Manekka, de pale do gaga rona jama barang monromi ga matinro ka apa ko bolero. Ternyata tidak. Egana jama-jamanna makkunraiye. Sering saya sampaikan begini. Iya kasih contoh, 4 juta gajikku. Nakku gajikku mi lo pagajingeng indo anakku, lo uwaja iro na jama jama-jamangnge, de nagenna gajikku apa kamajareng. Bagaimana mungkin lo genna 4 juta? Na assessake bawa ta 5.000 sikilo. 5.000 sikilo, nasessani 10 kilo. Siaga memang? 50.000 siesso. Ikali siuleng. Pakata cicami siuleng matterima gaji. Berarti siddini juta sitengnga nappi massessa bawa. Mannasu. 20.000 ciceng manre. Telluki napanre, pa dua anakta. Siaga 60-na. Kali 30. 1.800.000. 1,5 tambah 1.800.000, 3.300.000. 700 mani tu sebbu sesana. Iya kan makkali-kali ki, ya. Mapparakana. Mapparakana, itu kan dibayar juga. Andai kata mega duita de mana nulle indo anakta lo jamai, kada ko pembantu. Naulle ana puata. Naulle manrasa-rasai. Kukka dui, tapi na karena makura duita terpaksa kasi alena jama manengi. Andai kata mega duita, harusnya yalang pembantu aja na alena siabbu. Iya kan? Contoh misalnya, mapparakana siaga, oh, 1 juta sitengnga ciddi anak. Na dua anakta. Berarti 3 juta. Oh, de na kenna 700 mi onna sesana, na 3 juta liwaja. Oh, manomboni 2 juta 300. Kurang itu. Engka mopa ga? Ame engka mopa? Aga pi? Na piji-piji ki kuenniwi. Monri pi piji plus-plus na. Ta 200 na sabbu ciceng. Aku kali siuleng. 6 juta. Atau bekkeppana siuleng. Pak maconi umuru e. Iya, berarti 800.000. Pokoknya tetap mopi kurang. De na genna gajita. Jadi makanya jangan pernah mengatakan de gaga jamana indo anakku. Iyanaro nampi Nabitta wa yasiru fi khidmati ahli bisiratin sariyah. Nabi itu memudahkan pekerjaan keluarganya. Nabi senang membantu pekerjaan istrinya. Termasuk sifatna Nabitta, de napojiwi pompo i kekuranganna benena. Menyembunyikan kesalahan istri. Kasusnya begini, pole mammusu Nabitta lesui. Iyaro Aisyah kajili-jilini lokka mebbureng minumang. Ternyata iyaro Nabitta nenung sampai cappu. Na kebiasaanna Nabitta kungka yebburengngi tette nasesa. Benena pa matu paccappui. Tapi baru kali itu Nabi menghabiskan. Kadani Aisyah, "Ya Rasulullah, magi de mutarongengnga? Na biasanna mo tette engka mutarongengnga." Aga alasanna ba Nabitta? Makkeda madekka laddekka. Sisenna mo tama dapurengnge naitai, Allah, onro pejje pale onna ero tabbukkae. Tenne onro golla, onro pejje. Berarti Nabi menyembunyikan kesalahan istrinya, napperengi paccappui. Ah, padahal mapejje de macenning. Yarekko idi yapporokeng memenni. Iporoni, yapporokani. Andai kata idi. Coba iya mana ne kebiasaanna Nabitta. Makanya makkeda rampe-rampe ampe kedona Nabitta supaya kita mampu aplikasikan dalam kehidupan seharian. Nasaba mage siabbuki pappadai. Iya, iyaro ampe kedona Nabitta luar biasa. Memang Nabitta yakkeda ri Puang Allah Taala. Sampaikanna, "Qul inni ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid." Muhammad, sampaikanlah kepada umatmu, sesungguhnya saya ini manusia biasa. Manusia biasa maksudnya manre pada-pada idi, toh? Matinro pada-pada idi, butuh pasangan, tapi dalam hal-hal yang lain banyak bedanya. Puse'na Nabitta mawangi, ya idi puse'ta makecci. Iya kan? De memang to pada. Iya. Miccunna Nabitta wedding mancaji pabbura, ya idi miccutta maciddi tauwe. Bagaimana mungkin kita sama? Ya? Bagaimana mungkin kita sama? Ada hal-hal yang tidak sama dengan yang dialami oleh Rasulullah. Iya. Nah, Nabitta matinro, atinna de namatinro. Yare di matinro mangorro-ngorroki. Iya. Degaga lennye parengerang, 100% lennye parengerang. Toh? Jadi makanya bagaimana mungkin kita mengatakan bahwa kita ini manusia seperti Rasulullah? Tidak. Maladde sisalata Nabitta. Toh? Termasuk Nabi menyembunyikan kesalahan orang, kekurangan orang, bukan hanya kekurangan keluarganya. Ya, tulis kasusnya. Ada orang memberikan Nabi oleh-oleh berupa anggur. Anggur. Jadi ero Nabitta nanre, sementara kamofi ero to mabbere anggur, nanre Nabitta. Biasana Nabitta, ku purani nanre dua tellu, nasorongenni sahabat e. Nasorongenni sahabatna supaya nanre toi. Duangnge pesabbingi. Tapi kali itu, iyaro Nabitta nanre sampai nacappu. Makkeda manenni sahabat laleng atinna, magi Nabitta na de natarongengngi na idi macinna mato manre anggur e. Sisenna madde mani punnane onnae, iya mabbere, setelah dia pulang, bahkan marennuki itu, Pak. Orang yang sangat kita sanjung, yareng hadiah, na napurennui. Toh, napurennui. Dia habiskan. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi nappana degaga mutarongengngi? Na biasanna ya ku engka hadiah mappakkoro tette mualatokki sesa, ipesabbingi manengngi rasana." Makkeda Nabitta, "Makecci. Hai, makecci." Makkeda Nabitta, "Upaccappui, nasaba iya ku iko manre, pasti de mulle perrengngi tanna manenna matu." Iya kan? Makkeda anggur aga je muarengngi keccinna pada aga, he. Iya kan? Tapi Nabi menyembunyikan itu, alena manre. Sampai tidak terbaca raut wajahnya, makkeda makecci nanre. Coba, Pak, andai kata macceri, kan matanra to, manre kan makecci, caki kiki kiki. Maka Nabi mampu menahan itu demi untuk menyembunyikan kesalahannya orang. Maka apa hikmah yang kita ambil di sini? Aja tapoji paubbai salanna tauwe. Iyaro prinsip, ya. Aja na idi paubbai salanna tauwe. Jangan kita yang mengumbar-umbar kesalahannya orang. Ya. La yashar qaumun min qaumin asa ayyakuna khairan minhum. Ya. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayyitan. Karo peringatanna Puang Allah Ta'ala, "Wala tajassasu." Jangan suka mencari-cari kesalahannya orang. Aja mu mukore-kore isappa informasi. Makanya jolo-jolo mammaga pasti ceritana ero. Wih, aga tujuanna tisseng? Oke, magai. Berarti kan ada niatnya. Kunissengi nasaba loi palelei. Seolah-olah itu menjadi kebanggaan, menceritakan kembali keburukannya orang. Toh? "Wala yaghtab ba'dukum ba'da," jangan suka mencela, jangan suka mengumbar-umbar kesalahannya orang, mengungkit-ungkit kesalahannya orang. "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayyitan?" Sukakah engkau memakan bangkai daging saudaramu yang sudah meninggal? Coba, menceritakan keburukan orang, mencari-cari keburukan orang, lantas diceritakan kembali, diumpamakan memakan bangkai. Meloki kira-kira manre bakke? Tentu tidak, toh. Menjijikkan, sesuatu yang menjijikkan. Jadi makanya Allah menyampaikan jangan. Iyanaro nak kebiasaan Nabitta. Tidak suka mengungkit atau mencari-cari kesalahannya orang. Nah, sini tamatakke silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk para firi setengahna 10, de matu nagenna sijang. Setengahna 10, kampa 15 menit. Al-Quran Allah turunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabitta. Ayat yang terakhir. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Hari ini aku sudah sempurnakan agamamu dan aku cukupkan nikmatku dan aku ridho Islam sebagai agamamu. Ayat ini turun, banyak sahabat yang menangis. Mega sahabatna Nabitta terri. Karena kenapa? Iya magelloe fahanna, makkeda sukkuni agamae, berarti ero Nabitta macawe mallenrung. Hampir meninggal Nabi, nasaba lengkani agagana, istilahnya amanah yang dibebankan kepada Nabi itu sudah sempurna. Nah, aga bentuk kesempurnaanna agamata, Pak? Kisah nabi-nabi terdahulu, mappammula Nabi Adam sampai Nabi Isa, dirangkum di dalam Al-Quran. Itu bentuk kesempurnaan. Ye. Kisah-kisah orang-orang nakal, orang-orang bejat, Fir'aun, Karun, kaum Lut, kaum Ad, kaum Samud, semua sudah diurai di dalam Al-Quran. Aga tujuanna? Supaya menjadi bahan pembelajaran. Di? Supaya mancaji aggurungngi. Iya magelloe silahkan dicontoh, termasuk doa-doanya. Yang jelek-jelek jangan dicontoh, karena ujung-ujungnya semuanya binasa. Ye, sehebat-hebatnya Fir'aun, Allah tenggelamkan di laut. Sekaya-kayanya Qarun, Allah pendam di dalam bumi. Ye, jadi semua akan berakhir tragis. Kemudian kelebihanna to Al-Qurangnge, nakisani kisah maddioloe. Nacaritangengngi iya kejadiangnge makkukkue. Nacaritangeng tokki iya meloe kejadian. Di? Iya meloe kejadian, engka suruga, engka ranaka, engka alam barzah, ye, engka yaumul ba'si. Sudah dijelaskan semua di dalam Al-Quran, fase kehidupan manusia selanjutnya. Perjalanan kita ini masih panjang, malampe mupa lalengetta, Pak. Ini kita baru berjalan berapa tahun. Sementara perjalanan yang akan menunggu kita di hadapan kita ini, alam barzah, kita tidak tahu berapa ribu tahun kita akan tinggal di sana. Toh? Kita tidak tahu berapa ribu tahun. Di dunia ini hanya 60, 70, 80. Tetapi ku mateni, siattauki kira-kira monro ku lalenna calori'na kuburu'e. Berapa tahun kita akan berdiri di padang mahsyar? Berapa tahun kita akan menunggu yaumul mizan akan ditimbangnya amal? Berapa tahun kita akan berjalan di atas titian siratal mustaqim? Berapa tahun kau mau pergi tama ki ranaka, kita tidak tahu siattauki monro. Maka ditaroni ustaz, siesso naga. Beraniki siesso? Alfa sanatin mimma ta'uddun. Hitunganmu 1000 tahun hitungan dunia. Magani ku makkeda pitungngesso, 7000. 70 lagi taung monroki ku linoe. Kadang orang tidak sabar untuk menderita sehingga menghalalkan segala cara. Bagaimana kalau 7000 tahun kita akan tinggal di sana? Bagaimana mungkin kita bisa membayangkan? Jadi makanya, nacaritangani Puang Allah Ta'ala yang akan datang supaya ipassadia aleta. Toh, supaya kita mempersiapkan diri menghadapi, karena sudah disampaikan, masih ada langkah selanjutnya, masih jauh perjalanan berikutnya. Termasuk, Pak, taniki yolo. Purani ga tengkalinga mannenna lise'na kuburu'e? Hah? Depa? Atau engkana pura? Iko ka pura weddingngi lokka makanre guru makkeda, agi baca-baca supaya ulle mengkalingai. Tadampenga. De'pa nengka. Iya, de', jangan sampai makkeda ki ustaz pura kapa de' nengka. Iya, de' tu nengka. Makanya utaneki yolo. Makkutana ka jangan sampai engka. Ya. Tapi ternyata Allah sudah abadikan di dalam Al-Quran. Ucapan orang yang sudah meninggal, Allah sudah sampaikan di dalam Al-Quran. Supaya apa? Supaya aja na idi matu masa sekali pada-pada ero. Maka Allah sampaikan, Supaya engkau tidak menyesal. Ke, narampengengngi Puang Allah Ta'ala ku akorangnge, "Rabbana akhrijna na'mal shalihan ghairal ladzi kunna na'mal." Itu ucapan orang yang ada di dalam kubur. "Akhrijna, ya Allah, keluarkan saya. Na'mal shalihan ghairal ladzi kunna na'mal." Upigaupi amala madecengnge Puang, tennyana iyaro biasa pura upigau, lo upigau pemeng. Coba analisa ucapannya. Tennyana iyaro pura upigau, lo upigau. Berarti kira-kira ro wettunna tuo. Nulle ya masalah apa pura napigau. Pa makkeda ku tuo mukka pemeng Puang, mupassu mukka pemeng, de nupigau iyaro biasa. Oh, wedding jaji. Wettunna tuo, iya naccangnge Puang Allah Ta'ala, iya tosi napoji pigau. Iccangngi boto, makkeda de maje naseng boto, siewa Indomie mi, makkeda nigi-nigi matu. Madodong angkana alena mpajai matu Indomie. Sewa kopi mi, siselle mi siwajareng kopi, tapi ada nilai taruhannya. Pa nigi-nigi konteng, nigi-nigi kanjoli angkana, iya tona matu makkamaja kopi. Naseng alena de naboto ku makkiro. Iya, mohon maaf, de mo gaga kejadian, tapi engka kampong makkuro modelena. Iya, nangga biasa mero, kada siselleki naseng sellingeng Indomie. Iya, sellingeng aga sana, makkamaja pada malani pelo tasi bukkuna, nigi ni matu ikala, iya tona makkamaja. Itu kan termasuk judi. Iya, ada faktor judinya. Ya. Nah, termasuk, Pak, makkeda ona, kullesu ka Puang de na upigau iyaro biasa pura upigau. Masih ada ucapannya. "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Andai kata engkau melihat orang yang tunduk di hadapan Allah karena melakukan banyak kesalahan, absarna wa sami'na farji'na. Absarna, makkitana Puang. Wa sami'na, marengkalingana Puang. Farji'na, kembalikanlah saya. Ucapan sesuatu yang tidak mungkin terjadi. Mate napa makkeda, "Palesuka yolo." Iya, palesuka yolo. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna." Ku pole ajalengnge de wedding pamaju, apalagi ku pura memang ni lemma. Iya. Sedangkan ada yang lemma, de wedding ni patuo pemeng, apalagi ku pura memang ni lemma. Iya. Kembalikan saya, saya makkitana marengkalingana Puang, magi memang, oh. Engkamo matanna, tapi de nita babangnge lo masiji e. Berarti kan pabbuta-buta alena to. Iya. Engkamo matanna de napake mangaji. Iya. Sibuk mi tanga-tanga HP, tega si monro manre bale anu. Engka si manre baso rasasa. Aga sarota kira-kira? Iya, aga sarota peddi ati. Iya, nyamenna mi tau ita. Iya, sehingga nikmat yang ada pada diri kita kadang kita lupakan. Iya. Magi na maderri de to sukkuru. Contoh, walekki gambarang. Andai kata hari ini, mabbagian pello ka. Bagaimana kita ceddi-ceddita? Timpa, ta 100 sebbu. Oh, marennu maneng itu. Pak, de gaga tajama walekki dui 100 sebbu. Tapi ternyata Pak Imam, ketua panitia, sibawa yang membaca baca ayat suci Al-Quran, 500 sebbu warengngi. Maga tanggapatta? Teppa makkedaki tu kafa laleng atitta, marecu. De naadele. Karena kenapa? Kau bandingkan dengan apa yang kau miliki, dengan apa yang orang lain miliki. Jadi uppanna toli loki bandingkangi aleta sibawa iya engkae naruntuk tauwe, okkoniro monro mabela yasengnge sukkuru. Ndi? Jangan fokus kau lihat apa yang ada pada diri orang lain, tapi fokuslah melihat apa yang ada pada dirimu. Eh, Puang, tennia asogireng mualengnga, tapi muarengnga wija lima. Contoh kan? Kapada laingngi pammasena Puang Allah Ta'ala narengngi. Eh, Puang, tongenni ya de usogi, tapi marettosi ka sunge malampe. Tongengngi Puang de usogi, tapi oe malunra maneng mupa wanre gaga. Iya kan? Kapammase maneng ero. Iya, tongenni de usogi Puang, tongenni de namega duiku, tapi maringeng maneng mupa wakka alaleku lokka masiji e. Iya, inna hazihi tazkirah, faman syaa ittakhadha ila rabbihi sabila, wa ma tasyauna illa ayyasya Allah. Iya parellu ipahangi. Makkeda engkaki tu malomoki tama masiji e, maromoki marengkalinga. Kada Puang Allah Ta'ala. Nafilemi tu Puang Allah Ta'ala. Iya. De tulle pigau andai kata de nafileki Puang Allah Ta'ala. Allah tidak tanamkan rasa sayang di dalam hatinya. Iya. Jadi makanya aja na iyamiro bawa yasengngi pappedalle, pappenyameng, dui pa, tidak. Rezeki itu banyak bentuknya. Rezeki boleh berupa kesehatan, ya. Rezeki boleh berupa umur yang panjang, rezeki boleh berupa keluarganya aman-aman. Pak, namu mega dui ku tuli mappangewangi pappada ranaka yonro bola. Iya kan? Mau mega dui ta ku tuli mappangewangi ranaka yonroi. Iya. Atau rezeki itu boleh berupa kita hidup di lingkungan keluarga atau masyarakat yang aman, damai. Iya. Pa aga-aga kelebihanna? Ya kukuki masyarakat e monro, namanyamengi bali bolata, sibessa manengi. Pa iyanatu bali bola, itulah keluarga yang terdekat. Aja mo tamaladde banggakangi keluargata iro mabela e makkeda engka anakku sogi ku Kalimantan. Engka anakku sogi ku Irian Jaya. Engka anakku sogi ku Morowali. Tapi ternyata bali bolana de gaga newa sicocok. Iyaro anak-anak e, Pak Bu, ku pura pabotting, pura pallakke, pura pabene, makkade-ade kemana? Niga meni yewa, yewa mabbali bola. Iya motoro tuli yewa sisala. Watanna lo yakka bola, bola batu tona pura yebbu. Eko yole makkai, termasuk niga maderri pakacai-caiki, iya moto kasi yewa sideppe matinro. Iya moro maderri yewa sideppe matinro, iya moto tuli yewa mappangewang. Pada cenga adampeng, aleku carita, Bu. Maderri masennang-sennanga manre sanggara, menung kopi, menung teng sibawa keluarga e. Ye, sukka maro matu maccaritaku, lah, mappangewanga matu. Maderri de useddingi maka politik je, na kata pakamu pangewangi ye. Kan terkadang mabbonga-bonga mi, to, takkaboro mi. Na maderri ternyata tersinggung pasangangnge. Iya kan? Iya moro kasi tuli yewa mappangewang, iya moto tu matu yewa sipallato-lato, sipanene-nene. Jadi makanya tu berjang adampeng. Ipalesi. Ye. Makkeda iya tu beneta, iya tu lakkaitta. Bagaimanapun, makkeda Nabitta, "Zaujuki jannatuki wa naruki." Istrimu, suamimu adalah surga dan nerakamu. Ye, malemmaki di makkunrai tama surga? Tidak usah banyak embel-embelnya. "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at zaujaha wa hafizat farjaha, qila laha udkhulil jannah min ayyi abwabin syi'ti." Perempuan cukup dia salat lima waktu saja, puasa di bulan Ramadan, menjaga harga diri, menjaga harga diri, kemudian taat suami, hanya empat. "Qila laha udkhulil jannah min ayyi abwabin syi'ti." Engkau akan diucapkan, disampaikan kepadamu nanti di hari kemudian, "Masuklah surga pintu mana saja yang engkau pilih." Ipappiliki tega babanna suruga melo tuttamai. Malemma to? Tapi paratte'na mawatang. Terutama ata'at zaujaha, tunru ri lakkainna. Iya maderri mega macca mabbali-bali. Magi na maderri engka makkunrai peddiri ku lakkainna? Jujur ki ye. Kenapa sering ada wanita disakiti oleh suami? Nasaba magala i mabbali-bali. Nacicil ada urane ku bali-bali. Makkedani lakkainna, "Ette po gare ciceng." Wih, mette tongengi. Allahu. Purani yakkeda ette po gare ciceng, itu sudah ancaman aja lalo tette. Uppanna nakkeda ette po ciceng aja tette, ammekko laloki. Iye, Pak, iya ku metteki, lain itu, ku tenne palla pa jaguru tawata. Iye. Jangan, nacicil ada. Mana kaja tu loki mewai, popona tayyana. Ih, de tullei. Jadi makanya seorang wanita iyaro yaseng na taat zaujaha wa ataat zaujaha patu. Aja tewe mappangewang. Masenna-sennapi matu napa tapuda tapi aja tau maloppo sadda. Wanita itu diciptakan oleh Allah bersuara lembut. Iya, jangan keluar dari kodratnya. Di, jangan keluar dari kodrat. Kodrat wanita itu suaranya lembut. Naloi makaloppo sadda namagai. Naku mucecce ka maddewo katu. Aku macaiko, naulle mato panre aleku. Awe, menantang tongenni. Ih, tak dampeng. Jangan. Ya, jangan keluar dari kodratnya. Tapi sebaliknya seorang suami, makkeda Nabitta, sebaik-baik kalian adalah yang paling baik terhadap istrinya. Iya, jadi ukuranna tosi urane yasengnge magello, ku magello ilokka ku benena. Tapi tawarjeng adampeng. Aja lalo tatani indo anakku, makkeda magello ni ustaz e. Nasaba magai, seorang istri pasti engka penilaian negatif nalokka ku lakkaina. Iya, tapi intinya kita berusaha untuk memperbaiki diri. Degaga tau sukku, degaga tau libureng, ya, tidak ada orang yang sempurna, tapi intinya magini rampe-rampe ampena Nabitta supaya kita mampu aplikasikan. Ye, yulle paddupai ri atuo-tuongetta, mamuare togi nato salama ri akhirat matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana kafa iyala tanra papparingerang. Saya titip doa satu. Paddoangeng, kan karena salawa na fagruki. Jadi saya titip doa satu, doanya Nabi Musa. Mudah-mudahan barakka'na insya Allah dimudahkan mendapatkan pekerjaan dan dimudahkan mendapatkan jodoh. Jadi magello yamalkang ku engka kallolo atau anak dara. Itu atau degaga jama-jamanna pamannessa. Termasuk ya ku pura engka naluru dena gaga, magello mato yamalkang. Pura engka naluru degaga. Engka pasanganna biasa dena gaga makkukkue. Ah, makkuro masukku. Iye, pura engka naluru degaga. Jadi magello tu yamalkan, dimudahkan mendapatkan jodoh. Aga padonganna Nabi Musa ada di surah Al-Qasas ayat 24, kalau tidak salah. "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir." Ponco, Bu. Tapi diusahakan dijadikan zikir, baca 100 kali per hari. "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir." Itu kisahnya Nabi Musa, ilellungi ku Fir'aun melo yuno, ketemu dengan dua anak gadis, nabantu penungi bembe'na, diajak ke rumahnya, diajak untuk memelihara kambing. Ipapparaka bembe i Nabi Musa, okko Nabi Syuaib. Tomatoanna anak dara makkunrai duae. Genne'i 10 taung ngerai, makkeda dega muelo pubene anakku. Mapparaka bembe berarti runtu jama. Aku bembe riolo ifarakai, dua anakna tacciditta. Na bembe maddatu nafarakai. Berarti seketika itu mendapatkan pekerjaan yang bagus dan dimudahkan mendapatkan jodoh. Jadi mudah-mudahan ya nah, pabaraka Puang Allah Ta'ala, melo dampeng maraja, narekko engka daraku tappa salah. Mohon maaf kepada para gurunda, para ustaz, jikalau ada hal-hal yang tidak sesuai dengan harapan. Mari kita bersama-sama berdoa, mari acara tena pabaraka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai bentuk tanda kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Orang yang mencintaiku, insya Allah saya akan bersamanya nanti di hari kemudian di surga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil awwalina wal akhirina wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala malaikatikal muqarrabin wa anbiya'ika wal mursalin wa ahli ta'atika ajma'in waj'alna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya zal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya. Nashhadu annaka antallah, la ilaha illa antal ahadus samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma lakal hamd wa ilaikal mustaka wa antal musta'an, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamna warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Jikalau ada kata-kata yang kurang berkenan, sudilah kiranya dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.